Breoite Scoil. Ihe déirín a bhí ann agus bhí disco ar siúl sa bhaile mór. Bhí áine agus líse gléasta go hálan. Bhí gúnaí beaga dumha orthú agus bróga deasa ára agus smidrih costasach freisin. Bhí siad iontu cuaireamach agus iad ag chur smidrih ar an aigéine agus córaigh siad a gcuid grúige go galánta. Bhí cuma den céad sco orthú agus bhí siad an-bhródúil astú féin. Bhain siad ard headnamh as bheith ag rince ar feann na híthe. Bhí réimse iontu ceol le clúistáil agus chur splancanna na sailse go mór leis an atmosfér splóideach. Ag deir na híthe d'fhág áine agus líse an chlub ihe agus thug siad faoi deara go raibh siad strúcha leis an ocras. Feartaigh siad bualadh isteach chuig an siopa áitiúil scalóg le graim a cheannach le hithe. D'ordaigh an bhirt acu burgairí agus scalóga agus tháinig deoch leis an mia ag gubán páipéir. Hí siad síos ag bord os cór an chuntar agus dalb siad siar an bia ar luas lasarach. I brab na súil hí na trádarí ar a raibh an bia glanta. Nuair a críochnigh siad a méalta, dill siad ar an maille agus léim siad isteach ina lebacha le bula glána. Ar a 7 clog an Wajandar Gionn, thosaigh clog áine ag bula le ní a gúisiú don Scoil ar an ine. Bhí leisce ar áine éirí. Bhí siad tuirseach tréachta ó imeachtaí na híthe roimhe agus ón aspa codalta a bhain leo. Bhí fonn ar áine fannach sa na leba le néal eile codalta a áiltí féin. Bhuaigh sí an clog agus ligh sí béach astí anuas an staire ar bhám. Dinis áine dí go raibh sí lag leis an tuirse agus gur theastigh uithí fannacht sa leba ar feann imaigine. Ní raibh mam sásta géile le hiartas áine in éachair. Chuir mam a gcuimhne de áine gur gheall sí nach ndéanach sí aon gearán maidir le tuirse an maidin iníag na híthe amuigh agus gurb in an chúis gur thug mam ceaddí freastal ar an disco ar an gcéad dul síos. Dúirt sí le háine nach raibh trua ar bith a cídí agus nach raibh ceadaí iardas nóméid scoil a chailúnt mar gheall ar cuasaí sóisialta. Ní mó ná sásta a bhí áine agus í ag éisteach le léachtainna bhám i rith an bhric fásta. Thug mami ardúdí imeacht léi sa trós nach gailigh sí ar an mos. Bhí áine sásta éalú an gistin agus ó bhám le seasamh ar thaobh an mhór don bhoscoile. Cé go raibh sé ag steala báistí bear go mór le háine bheith seasta amuigh sa drochaimseir ná bheith ag éisteach le híide béal óna máthair. Nuair a thric áine an Scoil, buinneach gceithmhór astí. Rinne sí glán dearmid gur ógur an múntóir tíreolaíochta an máiste ó murachu go mbeadh scrúdú le déanamh ar an ine. Ní airne líse dearmid. Cé go raibh sí beag an tuirseach, bhí sí ancompórdach ag tuairt faoin scrúdú mar bhí neart stad éir déantaí. De réir sa lean an scrúdú a raig chuig cuasaí an olcas de áine. Bhuaigh sí amadach tuis nach raibh an stad éir déantaí agus ní raibh sí an ann roinntmhá ceistena a raigart. Bhí sí spínta tuis nar cuddal sí a dóthain an ihe roimhe agus bhí an brú a bhain leis an scrúdú ag tuairt tinnis cíndaí. Bhí sí nervhíseach faoin aiseolalas dúilteach a thuaireach an máiste ó murachúdaí agus bheasa fós na focail cáintseacha a bhéadh le rá ag mám léi. Bhí tinnis ina bullag mar gheall ar seo agus bhí an tinnis ag scapa ar fud corp áine. Bhí áine ag fullingt leis na pínta go léir a bhí ag fás intí agus ní raibh sí ná an díriú ar an scrúdú ar churbe. Bhí marúil cín ag teacht orthaí. Bhuaigh sí go mbeadh sí ag eise go luath, nó go dtitfidh sí a lige. Ní raibh sí an ann leanúint leis an bhullingta hiile. Chuir sí a lámh an airde agus tháinig an máiste ó murachú síos hoci. Beléir go raibh an chalín bocht trína chéile. Nuair a dtír áine air an raibh ceadaí dul amach bhí an máiste ó murachú bra sásta Scoil léi. Thuaigh sí síos chuig bannaí chealaigh príomhide na scoile agus leag sí cnág ar a hific. Nuair a tugadh cead teachtas seach de áine, Theas sí os cór deasc an príomhide
agus bhínig sí an scéal go léir do bhainní cealaigh. Bhí dí má bhainní cealaigh go raibh áine an muith ithe ribh scrúdú, ach bhí trúaicí de áine comá agus creid sí go raibh an chalín bocht Breoite. Bhí nára an domhan áine, agus bhí sí ionteach buíoch as trua an phríomhaide comá. Cur Benny Cealaigh gléic ar a fear céile an dúchtúr áitiúil le teachtasteach agus scéal áine a isriú. Theasta go Benny Cealaigh a cinntiú nach raibh áine Breoite go duna le galar dá riara. Nuair a tháinig an dúchtúr ó Cealaigh isteach, duine sé dómh go raibh sé cráite ar fan imaidine le daoine a ghearán faoi hinnis sa bholog. Bhí siad ar fad tar éis a bheith igithe sa siopa céine scalóg, agus bhí an dúchtúr ó Cealaigh cinnte go raibh nimhú bia orthaí. Ba ó leis a insintí nach raibh aon leisigh air ach é a thógáil go bog ar feadh an deire seachtaine. Bhuail Benny Cealaigh dí sus leapa a ghlacha go dtiocadh feabhsarthaí. Heb ar áine sa scrúdú tíreolaíochta agus ní dheacaigh sí amach go déanach ar oíche scoile a riomh arís.